Библиопай пурин те пӗр пек майсем. Чӑваш Республикинчи наци библиотекин ҫӗнӗ проекчӗ ҫакӑн пек янӑрать. Ренова ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе ҫулталӑка яхӑн ӗҫлет вӑл. Проект кӑҫалхи август уйӑхӗнче вӗҫленмелле. Наци библиотекин конференц-залӗнче проекта ертсе пыракансем тата конкурса хутшӑнакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Литература тата музыка каҫӗсем, писательсемпе тата поэтсемпе ирттернӗ тӗлпулусем, мастер-классем, православи сехечӗсем, юридици канашӗсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисен кӑмӑлне ҫӗклеме, йывӑрлӑхсене татса пама пулӑшнӑ. Наци библиотекин ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе сусӑр ҫынсен пултарулӑхне уҫса паракан «Ҫурхи кӑмӑл» компакт-диск ҫутта тухать. Унсӑр пуҫне проект хашакӗнче интернет уҫлӑхӗнче сусӑр ҫынсем валли интернет-ресурс хута кайнӑ.